Ramsung ramleng in ka video ka thawng chimnak a rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai ti ruahchannak ka ngei. Pathian zaangfahnak le dawtnak thawngin February ni 20 le oh sorry February ni 16 zanlei thawngpang hrawmnak caan zong kan van phan ṭhan kho. Ni hnih ni thum hrawng cu video dang ka buaipinak ah le keimah pumpak dam lo le i manh lo ruangah khan thawngpang chimnak video kha ka van tuah kho lo i atu hi tuzan zong hi ka manh lo ngai nak khan video ka van tuah lo nak kha van sau fon tikah khan video te tawi te tel van tuah ko ning ka ti le tu bantukin ka van video ka van tuah nak si timi te kha biahmai ṭhi ah khan van chim ta ka duhmi si. Cun January thla a lut dingmi a lutmi dothlennak ca piak ding kan timi zong a van thawhmi hna kha an van thawh cio tikah thongthum a tling. Thongthum a zate ka van font khan thongthum le ti hrawng something kha sele i kai lawm ngaingai mi cu keimah ṭuan kuai ka u ka pu ka pu fa Pu Peng Thang an ti le mu. Cucu ar zuatnak lei ummi sile amah zong nih khan zakhat a van thawh. Cun mitlen lei ummi Thomas nu kan timi zong nih khan zakhat a van thawh ṭhan. Cun Ṭhazual kan ti i kan hawipa Ṭhazual mah zong nih cun 30 dollar 30 a van thawhmi kha um le anmah a van thawhmi hna cung zongah khan lunglawmhnak kha van chim ka duh i cun hika ah a rak i talmi nan dihlak hlan i lunglawmhnak bia ka chim cangmi le ka langhter cangmi nan dihlak cung zongah khan kai lawm. Le atu hi a rem caan si ah khan cun cuka cuka hmun ah hlut ding timi kha khika lei ah khan kan van i ruah cuahmah lio si. A rauh hlan ah tangka zong kha i kuat khawh ka van zuam lai i kuatnak receipt te he khika lei ah a cohlangmi hna nih zei kan ti kan cohlan ko ti langhternak ca te he khan mipi sin zongah khan ka van langhter ṭhan te lai timi te kha lunglawmhnak bia chim pah in van chim ta ka duhmi si. Le atu Kawlram lei ah siseh, Laitlang lei ah siseh, USA siseh law thawngpang hi tampi a um. I tutan ah hin theihtlai deuh tete ka ruahmi pahnih thum te kan van hrawmh hna lai. Pakhatnak hi ka video ka van langhtermi te hi van zoh hmasa tuah hna usih law. Lu si ti kha a van au chih lengmang. Le makha hi khua hi khika khua dah a si ti kha an ṭial lo nain an mino pawl an ngakchia kan ti mino mino tete pawl kha ralkap ṭuan dingin tlaih le khih le dawh a tongmi khua pakhat an si. Thlanglei Laitlang khua pakhat si kan ti lai cu. Mah khua pakhat kha si i an van aumi kha kan theih ko lai. Ralhrang uknak, khuangton uknak kan duh lo timi pakhat mu. Pahnihnak ah kan fale pawl tlaih le khih kan duh lo. Pathumnak ah kha bantuk i khuangton uknak i uk a duhtu pawl, misual pawl kan ti lai cu, mah pawl kha hi khua in chuak u ti kha si. Mah kha khuami pawl nan aumi si. Mah au hnawhmi kha atu i kan khua kan ram ah bom a kan thlak hnawh cuahmahmi le kan fale pawl a that cuahmahmi ralhrang ralkap cozah kha an au hnawhmi si loin mipi hriamtlai phu pakhat kha an au hnawhmi si. Le a fawinak kan chim si ahcun khuami nih duhlonak an van langhtermi hi mipi hriamtlai phu pakhat kha an si. Hi hna khua chungah hin mipi hriamtlai phu khat nih ralkap tla dingin anmah sinah ralkap tla dingin an fale pawl ningcang loin nulepa nih zei kan ti la kum tling lo bu in mu nu le pa zong nih sian lo bu in zan hna zan ṭim hei ti bantuk hna va kal va dawh hei ti bantuk khan tlaih le khih le ralkap ah tlakter timi kha a tampi an tuah caah an i sum kho ti lo i atu bantuk hin khuachung ah duhlonak an langhtermi khi si. Le mipi nih atu atu bantuk tiangin an van au hnawhmi kha cu thil pakhat khat an chuah chungah thil kan theih khawh lomi ti zapi zara nih kan theih lomi thil tampi a chungah um kho men. Hi lawng hi si lo mu hi lawng kan hnulei zong ah dai lei zong khan an buai ngai cu. Cun khi Tamu Tamu kiangkap hrawnghrang zong khi khika zong khi PDF pawl nih ralkap tla dingin mino pawl an auh hna. Zanṭim hna ah innchung ah an va luh hnawh hna i an va tlaih hna. Hi ti bantuk kha tampi an ton tikah Tamu lei zong ah khan kha bantuk khan mipi nih khan atu bantuk in an au bantuk khan duhlonak an langhter ve kha kan zan ti ni hrawng ah khan biatak tein duhlonak an langhter ve. Le mah hihi ralkap thazaang ralkap thazaang hi kan herh maw kan herh ko. Ralkap hi minung a tam paoh ahcun a ṭha ko ee. Cun hriamnam hriamnam zong kha a herh ve. I khatlei kam ah minung kan herh ti i ralkap i mino pawl ti kan dawh hna ralkap tla dingin kan lak hna tikah phung le lam ning le cang zoh dawh tein kan tuah ding kha a biapi ngaingai. Le atu i mipi ralkap cheukhat nih ralkap tla dingin mino pawl an dawh an lak hna tikah hin tam deuh cu nu le pa lungtlin lo bu le kum tling lo hei ti bantuk le zan ṭim hna hei ti bantuk mu vei ah halnak le nawlnak zong um tal um tal theihternak zong um ta loin khat khan inn chungah va luh top ralkap an tla kho tiah va dawh top hei ti bantuk kha atu hi mipi ralkap cheukhat nih hin an tuah ngai ti si. Cucaah hmun cheukhat atu bantuk duhlonak langhternak hi a um pah lengmang. Le atu bantuk a si ahhin cun kha hi hna khua nih mipi ralkap a simi kha ana sin sin hit a lu masi khongton uknak kan duh lo ti an au hnawh cang. Le hi hna khua mi hna hi khua mi hna mithmuh le thinlung ahcun kha mipi ralkap ti lengmang mi pawl kha khongton uknak Min Aung Hlaing he level ai khatmi ah khan an hmuh cang hna. Cu thil ṭha si maw si hlah. Tutan dothlennak cu mipi lo cun zeihmah a si kho lomi si. Cucaah ramleng mipi zong kan biapi bantukin ramchung mipi zong kha ramchung mipi thazaang peknak le dirkamhnak kha a biapi tuk ve. Cucu kan hlan i Mizo pawl nih te dothlennak an rak tuah lio, independent an khet lio ah MNF ralkap pawl hna zong nih tampi an rak ton cangmi si. Khuami hna nih dirkamhnak, thazaang peknak, bawmhnak tel loin dothlennak sau a kal kho hrimhrim lo. Cucaah atu bantuk i ralkap thar laknak ding caah i hramhram in va dawh, va lak, va fial hei ti bantuk kan tuah rih si ahkhan cun Min Aung Hlaing he kan i dannak pakhat hmanh um lo ti kha hi khuami hna nih an van aumi zoh tikah khan hmuh khawh le theih khawh a si. Cucaah cun kan ralkap hna nih hin kanmah nakin khuaruat kho le a tuaktan kho lawng te an si ko tikah atu bantukin ralkap tla ding in vei in lak minthar an lak tikah phung le lam ning te le zoh dawh tein nu le pa lungtling tein khuami hna lungtling tein rian an ṭuan ding a biapi. Khati lo siah khan cun sau a kal kho hrimhrim la lo timi te kha hi ka thinlung chung a van chuak ngai ma ti cu pakhatnak ah kan van hrawmh duhmi hna si. Cun atu hrawng i thawngpang ah a linsa ngaimi pakhat cu mah Lawngtlai pa Lal kha Lal Lalramsanga ti suro dak te min ka te Lalramsanga so to ani hi Palewa motor a mawng mi si Palewa lei ah khin thil a va zuar tawn mi a va chia tawn mi si e ma cu cu February ni 13 iskoro ti ma khan Palewa a va kal a hong kir ti lo tikah a motor to le a tangka bawm kha Kawlram mi pakhat nih Lawngtlai i hi pa a chungkhat hna sinah khan a va pek hna. E asinain motor tawh le makha a va pek hna nak khan hi pa motor a ngeitu pa kha zeidah a cang timi kha zeihmanh ka thei lo a ti. Kha tikah CYLA mu Central Young Lai Association timi CYLA nih khan ṭha tein meeting an tuah i mah cucu February ni 14 ah khan hi a thawngpang zeihmanh kan theih lo si ahcun ramri kan khar lai ti kha an rak thanh. Le thawngpang khika le ṭuanvo ngeitu hna nih Palewa le ṭuanvo ngeitu hna he an van kawl an van hawl tikah cun a ruak khan an char. Kha tikah CYLA kha an thin a hung i mah cucu atu kha ramri an khar Palawa lei kha mu. Palawa cu AA nih a control mi ram a si i Palawa lei khi lam khi an khar si ahcun Yakhan ca ahcun Palawa ca lawng si lo Yakhan ca khin na khi khi atu an nunnak lam bak cu cu. A ruang cu Kawl lei in Yakhan ram Yakhan ram ah a lut dingmi motor tampi an kham. A lut kho lo. Ralkap nih phiat le phiat a tuah Yakhan ramkulh cu. Asinain Lawngtlai lei in Mizoram lei in Palawa an khat in thilri tampi a luh caah khan an i chan khawhmi si. Atu CYLA nih khika an phih si ah khan cun an caah khin a, a fawi lai lo. E, mah cucu a si i atu hi a AA caah cun mah khi a poi ngaimi thil pakhat a si. Le CYL hi Mizoram mino cu an ṭhawng tuk tikah nawlngeihnak zong khi nganpi cozah tiang nih an pek an upatmi hna an ṭihzahmi hna pakhat si tikah kan mu. Le khi khi AA nih khika lei i Lawngtlai lei i le Saiha lei i CYLA pawl le catlang bu pawl Khrihfabu pawl cun cozah hei ti bantuk pawl mu a lung a tlonh hna lo. A si ah khan cun zei ah an ca khin a lam pi chin lengmang ding khi si. Le hi pa hi zei ruang dah a thi, zeitin dah a thi, aho nih dah atu bantuk dirhmun hi a phakter. Cun a thilri pawl teh hei ti bantuk pawl mu a thilri zuar te va phorh i hei ti bantuk pawl kha atu an hlathlai cuahmah lio si i hi pa thihnak ruangah hin Palewa lei le Yakhan ram lei i Yakhan ramkulh lei ummi hna caah cun ei le din an laknak lampi a bih tikah lungrethei ngaimi dirhmun ah an dir timi te kha van hrawmh hna ka duhmi si. Le thawngpang dang ah kan van kal ṭhan lai i North Korea hi atu lio a linsa ngaimi thil pakhat cu mah hi si. Nai ah khan South Korea intelligence pawl nih thawngpang pakhat an chimmi ummi cucu vawleicung media tampi an van ṭial i tu ka van lakmi hi New York Post nih a van ṭialmi kha a si. Le atu hin Kim Jong Un cu kan theih bantuk North Korea khongton ana shin shin kan ti la cu khong dictator pakhat a si i a fanu hi kum 13 te lawng si. Kum 13 lawng si nan to u law a pa a lonh deng bang. Le a mui le a pum rua hi ti bantuk ahcun a za a sin kum 13 lawng si i mah hihi vei ni atu i amah Kim Jong Un a thih tikah mah a fanu nih hin hi North Korea hruaitu bik sinak hi a lak lai ti kha ṭha tein tu phung le lam ning te khan thenhnak kha an tuah cang. Asinain South Korean spies pawl intelligence pawl nih an chim ning ahcun Kim Jong Un hi thi sehlaw a fanu nih hin tluang tein ṭha tein nawlngeihnak hi a tlai kho hnga maw, a la kho hnga maw, North Korea hi a hruai kho hnga maw ti kha an lunghrinh. A ruang cu Kim Jong Un i a farnu, hi Kim Jong Un a farnu ma a hmanthlak van langmi hi a min zong kha zei si Kim Kim Ju Jong ti si. Hi nu hi a sual tak ve cun a fawinak cun a hrang tak ve mi si. North Korea ahcun a ṭapa Kim Jong Un van changtu te nawlngeihnak nganpi a ngei ve mi a si i Kim Jong Un hi va thi sehlaw a fanu nih hin ṭha tein ram hruai kho loin hi a farnu nih hin a tuah lai ti si. Cun a fanu hi a fanu hmanh hi a nunnak a lak lai sila thong a thlak lai i hruaitu bik sinak kha amah Kim Jong Un a farnu nih hin a lak men lai ti si. Zei ruang dah kan ti si ahcun atu i North Korea i Worker Party Alautama Party kan ti lai cu te mah party pawl i party hruaitu pawl tam hruaitu tampi hna nih hin Kim Jong Un a farnu hi an dirkamh tha an pek ngai pakhat. Cun North Korea i ralkap hruaitu ralbawi sang ralbawi ngan tampi hna nih hin Kim Jong Un i a farnu hi tha an pekmi le an dirkamhmi si. Kha tikah background ṭha a ngei, cherhchan ṭha a ngei. Cu tikah a ṭapa Kim Jong Un hi zankhat mi chimh va tong sehlaw a fanu nih khin zei kan ti la ram North Korea hi a hruai a hruai la lo ti kha tampi nih an zumh. A ruang cu Kim Jong Un a farnu nih hin an party upa hna le ralkap ralbawi hna dirkamhnak le veinak kan tawlrelnak in a farnu tu nih hin North Korea hi a hruai lai ti si. Hi a farnu hi nih hin North Korea hruai sehlaw Kim Jong Un nak in a sual deuh lai ti si. Hi nu a si ko nain a thinlung a khauhcho takmi a vei taktak mi si a hrang taktak ve mi si ti si le cucu atu lio vawleicung media cheukhat an van ṭial mi te zong kha van nan hrawmh chih hna ka duh mi si le Japan lei kan van kal lai. Atu hi Japan ah thawngpang hong leng mi cu Muslim kongkau he pehtlai in cozah nih thawngpang thar phunglam thar kan ti lai cuti an van tuahmi um. Le Muslim i an biaknak, an rawl einak, hei ti ban an rawl ei ning le an thlacam ning hei ti bantuk pawl hi Japan i nunphung le khuasak ning hi ai kalhmi tampi um. Le mah khakha atu i Japan Prime Minister thar nu nih hin khakha biapi ah kan chia kan chia ti lai lo. Muslim kan Japan ram kan si i nunphung biaknak ai dangmi kan si. Cucaah ramdang nan van ra riangmang i kan ram ah nanmah nan nunphung le nan biaknak kha biapi ah chiahpiak dingin nan kan hal. A si kho lo te. Nan duh ahcun nan ram ah nan nan ram va kal u law nan biaknak le nan nunphung ṭha tein va kalpi. Japan ram ah nan phak si ahcun Japan biaknak kha bio kan i ti hna lo. Nan biaknak kha zalong tein bia a si nain nan biaknak ruangah mipi na hnawhnak kan pe hlah u. Tahchunhnak ah Muslim cu thlan thlan cam lai ah khan zapi khi an au tawn cu mu. Thla cam a si cang e ti kha min pakhat khi thangpi khin au tawn. Hei ti bantuk le lam le mipi i tonnak le mipi umnak hmunhma i khati i a bun thlacam hei ti bantuk hna kha Japan cozah a kham viar atu hi. A kham viar. Le calong si loin khi tahchunhnak a thong hei ti bantuk, sizung hei ti bantuk, sianginn hei ti bantuk hna zong ah khan thlacamnak caan hei ti bantuk le an eidin kong zong ah voksa te hna kong hei ti eidin kong kau zong ah khan zeihmanh kha kan i tawlrel piak hna lai lo. Kan eimi, kan veimi nan ei khawh lo si ahcun ei lo in nan um hau ko ti kha si ko. Cucaah cun nan ra riangmang i Japan hi vaya namba ram bantuk le nan biaknak bantukin tuah nan kan timh ti kha atu hi an prime minister thar nu nih hin phunglam thar a van chuah i amah minung hi conservative taktak a si i a ral zong tha a mui te cu a chia ngai nain vaya biatak tein rian a tuan khomi a si le hihi Europe ram hna bantukin kan chan hlan ah Japan hi kan run ven hau ti hi a chim bakmi si. Europe ram cu Muslim nih an khuhchilh tuk cang cu mu le khakha si tikah an lung a fim. Europe ram an lung a fim tikah khan cun a tlai tuk cang lai. Le tu US le Japan, Australia hei ti bantuk te hna cu an lung a fim men i tampi Muslim nih an Muslim zei khuhchilhnak na rung veng kho kan ti la cu. Makhakha si i vai nih Muslim hruaitu pakhat nih a chimmi cu Japan ah hin missionary an thlahmi kanmah lei biaknak missionary kan timi an thlah ve cu anmah an biaknak le an cawnpiaknak kerhternak ding ca khan mu mah an thlah ve i khani khan kum kum hra leng kum 20 dengmang chungah hin Japan ram ah hin minung pakhat te lawng Muslim ah kan luhter khawh an ti. Cu hmanh cu Japan miphun si lo te ramdang in Japan ah a ummi si ti si le. Cucaah cun Japan miphun pawl hi cu Muslim ah luhter hi a si kho lo a si kho rua lai lo ti kha Muslim hruaitu pakhat zong nih khan a chim. Le mah cucu si i kan theih bantukin Muslim cu hmun ram kip ah an attack an vak i an kalnak paoh ah khan an phung le an lam an thlacamnak hei ti bantuk pawl kha mi nih cawn cio ding le tuah cio ding in he an forh hna ningzah hei ti bantuk le vei khi an ngei lo cu mu kha tikah Japan zong ah hin ka bantuk kha an biaknak karhter ding kha an zuam len nain kum tampi an rak i zuam cang an tlamtling lo atu lebang cu cozah nih kha bantuk in phung le lam thar a van tuah tikah khan ruahchannak cu a dong ngai anmah Muslim caah cun le hi i ralrin ngai haumi si i Japan le Australia US te hna bantuk hin Europe khi rak i ralring sehlaw atu bantuk dirhmun khi an phan hnga lo. Mah te kha theihtlei ngai si i cucu kan von hrawmh chih duhmi hna si. Cun thawngpang pakhat cu nihin ah khan meithal kahnak um ṭhan i mah cucu Rhode Islands Rhode Islands ah khan a si i hika Lynch Arena timi ah hin meithal kahnak a um le a hnu bik thawngpang ka theih tiang ah khan cu minung pakhat a thi cu minung tampi kha hliam an tuar i meithal kaptu zong hi a thi ve ti si. Mah te kha thawngpang tawite nihin zanlei ah khan thil a cangmi si mu. Te zong kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Cun nihin hi zeidah si kan ti si ahcun US ah kum tin te an tuahmi President Day si. President Day si US ram a rak dirhtu kan ti lai cu a rak dirh hmasatu le president hmasa bik a rak simi George Washington i a chuah ni hi lawmhnak ah an rak tuah hmasami si i George Washington cu February ni 22 ah hin a chuak ti si. Le cucaah cun amah philhlonak le upatnak ah President Day ti khan an rak tuah i mah cu nihin ni caan tiang kha hman a si. Le February a zarh thumnak a zarh thumnak i cawn nikhat ni paoh ah hin tuah a si. Cu president a rak ṭuanmi hna a hnu ah cun George Washington lawng si loin US president a ṭuanmi hna president an ṭuan chung i zuat ram ca le zuat mipi caah an tuahmi upatnak le philhlonak ah khan kum tin te tuah a si i cun government holiday te cozah zungkhar ni bantuk zong khan an hmanmi an sunhlawt ngaimi ni pakhat a si. Cucu nihin ah khan US President Donald Trump nih President Days vei ah kong he pehtlai in a van ca a van phawn mi pakhat te um i cu ahcun hika a van tial ning bantuk si ahcun te happy President Day te price and inflation are way down thil man te hna le tangka inflation kha a ṭum lei kha a panh ziam ahcun stock market cun 410k te kha pawl zong kha an kai a kai lei kha an panh i cun kan kan ralkap hi an ṭhawng i hmual an ngei chin lengmang te. Cun phung le lam zulhnak te law enforcement timi pawl le rianṭuan ning pawl zong hi a lianngan a sunglawi. Cun kan ramri hi za za a him cang te. Cun khi mithat lainawnnak kan timi le sualnak kan timi hi tampi a ṭum te. Kan ram hi a kau, a kau chin thluahmah, a ṭha chin thluahmah, a ṭhawng chin thluahmah. Mah hlan i a sining nakin tampi a ṭhangcho. Cun rian fakpiin ṭuan u. Rian fakpiin ṭuan u. Mi Donald Trump nih ca a phawtnak working hard timi hi rian fakpiin ṭuan timi hi a chim lengmang cun a ṭial lengmang mi si i mi hihi US ram a ṭhanchonak pakhat a si ko rua tiah ka ruah. Le rian cu US ahcun kan theih bantukin ai zuammi rian ai zuammi le a felmi caah cun sifah timi hi a har bak. Kan i Laimi hi ngai kan ti siah cun ramchung lei ah Lai lei ah khin tangka kuatmi le cawmmi tampi kan neih hna tikah kan har kan har bia si. Lai lei ah cawmmi le tangka kuatmi ngei bak hlah usih law hika hin kanmah lawng ummi kan hmuhmi te hi kanmah te lawng nih a hmangmi a eimi su si law a si kan sifak hrim la lo. Kan rum lai lo nain kan si a fak hrimhrim lai lo. Le cucu cu bu hmanh cun Laimi tampi ai zuammi le ai zuammi le a felmi cu an ṭhangcho mu. Millionaire tampi Laimi cu millionaire tampi an um. Pathian thluachuah a si lawng si lo mah nih i zuamnak a herh ve. Thluachuah timi cu mah i zuamnak cungah khan Pathian nih a kan pekmi si. Le working hard timi hi rammi paohpaoh nih John F. Kennedy nih a rak chimmi cu cozah nih zeidah a ka tuahpiak lai ti nakin keimah nih cozah caah zeidah ka tuah lai timi kha biapi deuh kan chiah ding si ti. Kannih tampi cu zei kan ti lai cozah nih zeidah a kan bawmh lai cozah nih zeidah a kan pek lai timi kha tampi kan rak i ruah. Cucu atu Europe pawl an kal ning khi tampi a si. Cozah bawmhnak, cozah cawm hei ti bantuk siang school free hei ti bantuk mu tampi a um lai. US ahcun makha si lo. A ṭuan khomi nih tampi hmuh. A zuvami, a thathumi, ei lo in car bak kha si. US cu working hard, rian fak pin ṭuan, fal ten ṭuan. Hoi khar an um lai lo. Mah bia he kai working hard timi President Trump dah chim lengmang i ka uar takmi bia te si e. Kan si kho tawk cio tein kan a zuam i fel tein rian kan ṭuan si ahcun tihal rawlṭam cun kan um lai lo timi kha hi bia nih khan a langhter ko tiah ka ruah. Le thawngpang dang kan van kal ṭhan lai i mah hi atu lio cu a hong lar ngaimi si Kamala Harris le Ocasio-Cortez timi AOC ti an auh tawnmi kha mu mah khakha 2028 president i cuh dingin Democrat lei in a chuak dingmi an si ti kha a fiang e ti si e. Cucu Kamala Harris cu a lung a dong vice president a si tu Donald Trump hin cu ṭhalo lak tein a sung. Le tu 2028 kai cu ṭhan lai ti si. AOC hi le a puar taktak mi vai kan ti la fim fim pa ṭung cun hruh pa ṭung puar phone ṭung kan timi bantuk pawl kha si le Laimi pa le bang cun ṭhi u selaw vai ah sal tuahnak an tuah ding khi si. A fim ṭung mu a fim ṭung le a sual ṭungmi hi an khi an turu cu ṭih an nung bak cu. Mah pawl kha si le hina pani president kan cu lan tim cu kan i chuak ngai le vai ah Kai ti duhmi cu Democrat kha ka vei si lo. Anmah pumpak hrimhrim hi president cuh ding ahcun an okay, an qualification an cawnnak kha cu vum ko seh, an lungput le an nu hrin thluak hrimhrim nih hin a phan lo ka ti. Democrat Party lei in nu hrinnak thluak zong in cawnnak zong in lungput zong in mu bochan ding bochan mi tampi an um. Hi hna pahnih kher kher an chuahter hna si ah khan cun an sung ṭhan lai ti hi za ah 80 cu ka zumh. Hi hna pahnih nih US hruai ding cu US president ṭuan ding cu a si kho lo taktak. Hi hna pahnih nak hmanh tu California i New Calvin New New Newsom ti si maw? Khi hmanh khi a ṭha deuh. Calvin Nicholson zong khi khi a si kho lo. Amah nak mi ṭha Democrat lei mi ṭha tampi an um ko lai te. Cucaah cun hi hna nu pahnih hi cu i cuh hram hna hlah sehlaw ti khi ka hei duh piak hna ma teh. Mah te kha cun donghnak lei cun mah hi tu hi USA hin ICE rianṭuannak duh loin lam a zawhmi ah hin high school ngakchia an tam chin lengmang. High school ngakchia cu lam an zawh tikah he an au lawng si lo. Dawr te hna an bauh, lamkam motor te hna lung in an cheh ti bantuk tampi um. Tikah atu high school ngakchia an tlaihmi hna hi 30 hrawng a si cang. US ram chung i state cheukhat ah hin high school ngakchia an sayamah te nih hin he ICE pawl dohkalh dingah an fial hna. Cucu a poi ngaingaimi si i hika cu ca hika sayamah nu ma si mah nu ka thei lo i sayamah ma si maw a lengmi maw si ma zei bantuk dak si ka thei lo. News pakhat a van tial ning ahcun hi ca a van i tarmi zoh u law. Saya sianginn pakhat ah cawnpiaktu na si i cucu na, na siangngakchia pawl kha ICE pawl duhlonak langhter dingin na fial hna si ahcun na rian in chuah dingah na phu timi ca kha a tarmi si. Ngakchia cu high school an si zongah, college ngakchia an si zongah siang ṭha tein ca cawn ding si. Cucu si loin he lamzawh a fawinak cun an thluak an ṭawl hna. Kan le zong Walmart kha an lut ciam, an Walmart chung ah an au ciammam le vai ah shopping a kalmi zong an lau viar. Cucaah tu hi di pawl nih hin an zate an si lai lo nain di cheukhat nih hin high school siangngakchia pawl an thluak an hrawh cuahmah hna. An nunzia an hrawh cuahmah hna. Mah khakha si a poi ngaingaimi si i hi bantuk hi cu di lei zong nih hin ar lei zong nih mu lung a fim rih lomi lung a fim thlu rih lomi high school ngakchia pawl atu bantuk lamzawh te hna au te hna khi dang kha bantuk tuahter te hna kha cu a phung hrimhrim a si lo. Hi nu nih a ti bandawn kha bantuk ngakchia a fialmi cu principal a si zongah cun dean of students si zongah zei bantuk teacher an si zongah khan an rian bak an phuah ding ai phumi lawng te an si ti khi kei zong ka lung a tling ngai ve. Le mah te cu tutan i thawngpang le thil tete kan van i hrawmh khawhmi si seh law Pathian a damnak kan pek si ahcun thaizan lei khin cun vai ah pehtlai tein video tuah khawh ka van i zuam cang lai. Mah hlan kha cu video dangdang ka van buaipinak le keimah pumpak manh lo ruang a si timi te kha donghnak lei te zong ah khan van chim ta ka duhmi a si. Tangka kan thawhmi tete thong thum leng si ko. Mah te kha kan kuat tikah ṭha tein thawngpang kan van thanh ṭhan te hna lai. Cun phone number comment ah phone number hong ka kua a ka ti ko a ka timi ka hmuhmi paoh kha cu phone number kha comment reply te ah khan te phone number te kha kan van kuat ko hna dan cheukhat nan hmu rua lo le mah a hmu ti lomi khi cu zeiti awk ṭha kan i timhmi thong thum zong kha a tling cang ko i ka bia a rak ngaimi nulepa hi kom dawt hna hmailei ah tu bantuk bawmh ding te te num ṭhan te lai kha bantuk tete ah khan nan tel ṭhan te lai tu te na tel a duh ko nain phone number van a theih lo ruang le van hmuh khawh lo ruang ah khan a van ka kua manh lomi tete kan um sual si ahcun rak ngaithiam u law hmailei i midang bawmh ding tete um tikah khan kan van pehtlai ṭhan te hna lai timi te tu kha a donghnak bik te ah khan van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai.